Aquí es donde piensan construir casas. Miren esto. Literalmente le está pasando un pequeño río. Y acá van a construir las casas. Todo se va a inundar. Miren las pozas de agua que hay. No sé si se logran apreciar. ¡Wow! Y estos son los terrenos que están rellenando para construir casas. Ahora voy a mostrarle un pequeño. Acá está el camino. Y acá el río del humedal. Literalmente bajo el agua. ¡Wow! El agua está llegando incluso a los postes. ¡Wow! Todo bajo el agua. Se los dije, lo advertí muchas veces. Los ríos, los caudales, todo donde pase agua, todo tiene memoria. Y así es. Literalmente todo bajo el agua. Y acá se supone que quieren los sinvergüenzas construir un puente. Me alegro que todo esto se inundara, de verdad que me alegro. Al fin, agua para estos pobres lugares. Para que así la gente no olvide que esto siempre estuvo bajo el agua. Wow, corre mucho viento. Agua para llevar el viento. Y acá sale el agua que viene de acá, de la construcción. Todo bajo el agua. Se hicieron unos como socavones ahí. Wow. Esto es increíble, impresentable. Ahí está su superconstrucción, bajo el agua. Y ahí es donde quieren construir las casas.